Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Zosekesa momoti zikhale zomvetsa chisoni, koma zayamba kukhala tsopano zosekesa. Aboma akutuma anyamata achipani kumapanga kafukufuku wa ngozi. Ife achipani atiuze chani za kafukufuku wa ngozi? Chimene tikufuna ifetu ndi a aviation amene amaziwa zokhuzana ndi za ngozi ndi za ndege, ndi amene angatiuze zonena kuti chinachitika ndi chakuti chakuti chakuti. Koma anyamata achipani amenenso iwowo ndi amene anapita kukagwira ntchitoyo, ndi akutumidwanso kuti pitani muzikafufuza za ngozi. Musatisekese MCP. Amalawi, musakhale ophunzitsidwa. Tonse tichite focus pa imfa ya Chilima. Tonse maganizo athu akhale pa imfa ya Chilima. Chinachitika ndi chani kuti aChilima amwalire? Chinachitisa ngozi ya ndege kuti ichitike ndi chani? Ndi zimene Amalawi ambiri tikufuna tisamale. MCP imatha kumabweresa zinthu ndikutibalalisa kuti tiyiwale zinthu zimene zachitika kumbuyo, koma imfa ya Klaus Chilima ndi imfa imene Amalawi sitikuyenera kuyiwala. Nde tonse tikhale tcheru, tikhale tcheru pa imfa ya Klaus Chilima ndi cholinga chonena kuti tidziwe chenicheni chimene chinampha Klaus Chilima. Amalawi, ngati ife a Limpopo FM tikukutsimikizirani kunena kuti zoona zenizeni za imfa ya Chilima muzazimvatu pa Limpopo. Panoti tikufasa, pano tikudekha, tikudikira lipoti limene likufuna libwere la fake-lo, chifukwa tikuyenda nanu limodzi. Chimene chikundisangalatsa ine, tikuyenda nanu limodzi mmene mukupanga zanu, tikuyenda nanu limodzi, koma inuyo simukudziwa kuti tikuyendera limodzi. Nde pamene tizasiyane ndiponena kuti mukamazanena zonena kuti ngozi inachitika chifukwa cha chakuti, ngozi inachitika chifukwa cha chakuti, pamenepo mpamene tizasemphane, mpamenepo ndi pamene tsopano Amalawi azadziwe zoona zenizeni. Funso ndikumati, anayimba telefoni kwayimbira anyamata amene anali ku Chikangawa? Tikufuna tingobenthola pang'ono chifukwa mukuona ngati anthu sitikudziwa. Anayimba telefoni kwayimbira anyamata anali ku Chikangawa ndikuwauza zonena kuti basi mukhoza kukonza onsewo, musakonze munthu mmodzi yekha chifukwa maumboni azasokonekera. Anayimba foni ndikuwayimbira anyamata anali ku Chikangawa ndi ndani? Funso limene ifeyo a Limpopo afuna akufunseni. Funso lina ndilonena kuti atakuyankhani kuti bwana, ife sitikwanisa kuwapha anthuwa, anayankha kunena kuti chabwino, nditumiza anthu 7. Anayankha ndi nda bwinotu. Lipotiro likupwetekani nokha lipotiro. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndiye inu amene mukulembedwa ntchito yoti mukhale azineneri a Malawi Congress Party, Limpopo FM ikatulusa programu inu nkubwera wewewewewewewe, wa Bakili Muluzi akatulusa programu inu nkubwera wewewewewewe, a Bon Kalindo akangoyankhula inu wewewewe, zikusalirani. Ndikuti Anatumiza anthu 7 amene ananena kuti nditumiza anthu ena 7, anthu atakukanirani kuti ife zoti tingapange zimenezi sitikwanisa, ndi ndani? Tiyeni ripoti ilo libwere. Nde ripoti lanu lizizasinthana ndi ma audios, ripoti audio, ripoti audio, ripoti audio. Nde Amalawi muzazipasa ripoti nokha, ife tizangokuonetsani kuti zimachitika ndizi. Mwamva awa zimene akuyankhula, mwamva awa zimene akuyankhula. Wina azimangirira ngati Yudasi. Amalawi ambiri akhala kudabwa, ku Lunzu kwadusa magalimoto ochuluka kwambiri. Akhala akuimba matelefoni ku Limpopo FM kuti, "Koma Comrade Ntanyiwa, game imeneyi mukuiona bwanji?" Nde ndangoti fasani fasani, posachedwa pompa ndikuuzeni kuti kodi ndi alendo kapena ndiongodusa inu mmalo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndiye wina kupita kumakapanga matama kwa zinzake, akuti ndana ameneyo mayi wa buibui, kupita kumakapanga matama, akuti inetu ndi ine ndikuyendatu ndi futi ndipo ndakwatiwa ndi msilikali. Amafatu munthu futi ali nayo pathupi. Ngati simukuziwa, akuti kuli mavoti ochongachonga, MCP ja ndiyo winawina imene ijayo ikuyenda ndi mavoti ochongachonga. Mavoti ochongachonga amenewo sagwira ntchito. Yomweyo galu iwe. Mavoti ochongachonga amene mukamayenda mukunyadirawo, amenewo sagwira ntchito. Posachedwa pompa akhala akuyasidwa. Mkwiyo, mkwiyo, Amalawi mkwiyo ali nawo uja. Ndiye wina azikabwera ndi mavoti ochongachonga. Mwina Amalawi ambiri simukudziwa, komanso a MCPN simukudziwa, tsiku limene timayika maliro a Klaus Chilima, tsiku limene lija ndi tsiku Amalawi anavota, anamaliza kale kuvota. Ukukuku tikungodikira kuti azangolengeza. Tsiku limene lija kungomwika Klaus Chilima, Amalawi anavoteranso pamene paja, chifukwa chipani cha Malawi Congress Party chinakwiriridwanso ndi Chilima. Zimene zizi mufune musafune, panopa chimene chasala kunjaku chikutchedwa MCP, MCP, awa anduna, awa president, zilengwalengwa zokhazokha. Zimene zasalazi ndi zilengwalengwa. Tsiku la maliro kungoyika amalemu a Klaus Chilima, kungoyika abale athu ena aja, Malawi Congress Party inatha tsiku limene lija. Izi tizizimva panozi ndi zilengwalengwa za Malawi Congress Party. Kamukufuna simukufuna, koma nkhani ndi imeneyo. Pepani, pepani alimi nonse akudowa. Alimi nonse aku Ntchisi, alimi nonse aku Mchinji, alimi nonse aku Kasungu, komanso alimi eni a Mulilongwe kandi ku Mzimba, tinene kuti pepani. Aboma anakugulisirani fodya wanu ali pamunda. Fodya ali mmunda akukula, inu muli busy kumthirira ku nursery. Fodya uja aboma anali atalandira kale ndalama. Lero nchifukwa chake mukulira. Ndetifuna tikuwuzeni alimi nonse a fodya, voti yanu isapitenso ku chipani cha MCP. Voti yanu itembenuzeni, pita nayoni ku chipani china chimene chikathe kukupindulirani, kachikhala cha Aford, kandi cha DPP, kandi cha UDF, kandi aprofita ambewe. Tengani voti yanu muyipitise kumeneko. Fodya wanu anagulisidwa ali mmunda, inu muli busy kuvutika kulima, azanu ndalama zalowa kale mtumba. Mabizinesi a mtundu wanji? Talandiratu wamkulu woyendesa chisankho cha chaka chamawa, mzimayi wakudowa, m'bale wawonse wa president. Koma ndeziliko. Kungoyankhula mawu onena kuti DPP 2025 boma, wamangidwa mnyamata kuSalima. Democracy yanji imeneyo? Anthu aziyenda mwamantha. Kumbukirani a Malawi Congress Party, nthawi imene mmampha Gadama, mmampha Matenje, mmampha Chiwanga, mmampha Sangala, kunalibetu social media. Ndipo kuna nthawi imene ija inali ya chipani chimodzi, koma pano kuli zipani zambiri. Munthu kungonena zonoti Atupele Muluzi azagwira ntchito limodzi ndi DPP ndi Aford, munthu mwammanga. Ndale za mtundu wanji kodi Amalawi? Democracy ya mtundu wanji imeneyo? Ndizomvetsa chisoni Amalawi. Membala wa chipani cha DPP wamangidwa kuSalima atangoyankhula kunena kuti DPP 2025 boma. Nde ndikufunseni inu mafumu akuSalima, utakhala mulandu, chimene walakwisa munthu ndi chani? Ndikufunseni a Chief Mbelwa, mulandu munthu atazasuma musiti munthu uyu walakwa chani? Ati e achikumbu, ati e achikumbu, mutalandira mulandu ngati umenewu kuti kwamangidwa munthu anangoti DPP 2025 boma ndikumumanga, inu musiti ndi chani? Mafumu aku Malawi, afumu akabudula, afumu amalembo, kapena ndingotchula fumu yaying'ono, afumu a John. Tikachoka pa akabudula pa, tizisesereka pamusipa, tili ndi fumu yaying'ono, afumu a John, komanso afumu ademera ali. Koma Mtanyiwa ndiye mafumu wa mwalo wezatu. Limpopo FM. Pa tsiku la lero komanso ndipereke moni kwa Malawi onse amene akutimvera kumamawa kuno. Ndabwera pano ndine msilikali wa MDF amene ndimagwira ntchito kunkuno ku Malawi kuteteza dziko, osati kuteteza chipani. Ndabwera ndi nkhani imene ikundipasa chikumbumtima kuona azinzanga amene ndimagwira nawo ntchito kuti anatisiya munjira imene ija. Ndiyeno chimene Ndabwerera siku la lero kuzayankhula ziwiri zitatu zimene siku limene kuti chinachitika ndi chani. Siku limene litu mzanga tinali limodzi kuti tinyamuka tonse kupita ku Mzuzu. Ulendo woyamba, trip yoyamba ti adapita iwowo, ine nditalawira mama wapita ku ofesi, napeza kuti zina langa lachosedwa mndandanda lopita ukanyamula bokosi la maliro, nachosedwamo. Ndiyeno mzanga uja nditamuimbira foni ananena kuti hayi, usadandaule, ulendo woyamba tapita, uyu wachiwiri akunyamuka chama 7:30, 9:30, 9:30. Mene atanyamuka nambira foni anandiuza kuti usadandaule, koma chonidabwisa anandiuza kuti pali ndalama imene yasala ndikampase mkazi wake. Anandiuza zotero. Okay, chabwino, ndikampase mkazi wake ndalama. Ndi chimene chinandabwisa, ndamfusafusa kuti sikubwera, anandiuza zina kuti totero kuti tibwera mazuva kwambiri moti simana tidzakupeza motaweruka. Okay, chabwino. Koma chodabwisa chonena kuti pa nkhani imene amayankhula iyeyo maonekabe kunena kuti munthu akakhala ulendo wina wake kuti simuzaonananso, zimaoneka. Ndiye chinali chokhumudwitsa kwambiri kudabwa zonena kuti pamene makwana 10 o'clock ndikumva nkhani zana kuti ndege yasowa chanjani. Tinatanga anapita ku ofesi, azikuluakulu anali akuziwa onse, tinapeza alipo. Ndi pamene amanena kuti ayi, imbirani kuti ku State House. Anthu anaenda ku State House. Inonso imene zinali busy kumuimbira iye uja, koma foni simagwira. Namuimbira kokwana more than 15 times, foni simagwira. Akuluakulu, zinali zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, komanso zinali zinthu zonena kuti can't believe kuti anthu anapita ulendo koterochi. Chimene ineyo ndikupemphera kwambiri nchonena kuti chilungamo chiziwike pa ngozi imeneyi. Amene ali ndi manambala a Limpopo FM komanso kwa Bakili TV awuze ife kuti ife asilikali siponse amene tili muchipani cha MCP. Ife si azipani, ife ndikuteteza dziko. Ndiye uyo tachotsedwa ntchito lero, koma tizakhala Malawi, tizakhala tikuyimira chilungamo, chifukwa tinasayina zonena kuti tizakhala pano kuyankhula za chilungamo chokhachokha komanso kuyimira mtundu wathu. Kuzakhala kuti pali ena amene afuna apange zinthu zoyipa mu dziko lathu, ndiye ife timadziwa china chilichonse chimene chikamachitika. Azikuluakulu aja amaziwa, chomwe chifukwa cha ndalama ndiyoyipa, ndalama ndiyoyipa. Anthu aja amakhala kunena kuti akuitenga zinthu zija basi personal, kumadya ndalama, kuyiwala kunena kuti anthu akuvutika kunjako. Maiko azinzathu, Burkina Faso, maiko ena ndi ena anatukuka tukuka chifukwa chachani? Chilungamo. Ineyo siku limeneli anatiuza zoti tipite tikasake ndege, komanso kupezeka zoti ine ndakanyizidwa, sindili gulu lopita licho, chifukwa maziwo zonena kuti nthawi zambiri ine ndimakonda kupemphera komanso simakonda zonse bwana. Ndiye chimene ndikufuna ndipemphe pano nchonena kuti ndi ndi information yambiri, koma sindingayankhule pano chifukwa choti ndifuna wa Bakili TV, ndifuna a Limpopo FM kuti andipase maujeni awo, ndikhale ndikupereka information yonse kuti agalu amene wawa aonekere ng'amba. When we say Limpopo FM, Comrade Mtanyiwa, programu ya Nkhanga Zaona, ena amaona ngati ndizocheza. Tikuti ripoti, ripoti likangobwera, zimatrauza zazikulu zikulu, majaketi othina aja. Aonekere ng'amba. Tatopa ndi dziko loona maliro. Vice President uja sanadwale, wapita ifa uyo. Zithunzi tikamaziona timaona ngati kuti akadalipo, mwina amutumiza kwina wake abweranso. Ah, padziko pano ngati pali vanthu vitsiru mapeto, tikamati tuvitsiru mapeto, mumvetsetse, ndifeyo chewa. Tikamati tilipo vanthu vitsiru, vanthu amene sitikazindikira mpaka na dziko likatha, ndifeyo achewa achigawo chapakati. Dzikoli paja amatilamulira anzathu akumwera kalezadi. Uchitsiru wathu achewa sumuoneka, amativeka. Lero takatenga mzathu tikuti mchewa kumuyika pa mpando, koma akulu nulanga akulu panopa. Kolo mzimayi wakumudzi amene ayenda ndi kabudula wamkati, ah, muodala tikuvutikatu kwenikweni. Ifeyo anthu amulilongwe, anthu amulilongwe ndithu, mulilongwe ndithu, ndipo tili pa mavuto. Koma chifukwa cha uchitsiru wathuwo, pokana kuti tivomekeze, tutayi achakwera, achakwera, akuchakwera. Ndipo ngati pali munthu amene ndithu olo atati walamulira 10 years, wanthu ku Malawi angatovutika number one nife achewa. Tiye titengerepo chitsanzo mmene alukhalira anthu ena m'mataunimu. Kuli azibale wathu awa akumpotoku, ni anthu oti amayenda ndipo amanyamuka ali ang'onoang'ono kuchoka mdziko lino umapita maiko ena kapena kupita kamakhala madera ena, chifukwa chotengera mmene palili pakhomo pawo. Ndiye tili nazi nzathu amene ali achiyawo, olonyamuka pano pita ku America nikapeza dziko lililonse lapasi panopo kamukayenda wachiyawo kamukampeza, koma sachewa. Mpa amayi, mpa baba, minda ichanyathu ayi, apa pamene panagona mayi agogo, zauchitsiru zokha zokha. Ndipo kumwamba ngati kuli Chauta, ave achewa kakhala oyamba nomaliza olamuliranso dziko lino. Ndipo ni vanthu amene sadziwa chilichonse koma kula mtima novala nyawo basi, ni mmene tilili, mmene tilili. Ndipo izizi ngati zipitirire, kalezadi nokuzani mbambadi, achewa tikhala pa mavuto osati zamasewera. Ndipo mdziko mabwera sankho zimene ife sitimadziwa kuti zichoka pati. Dziko litu msalione ngati kuti ndithu pa chilungamo luyenda bwino. Dziko ilili ni mavuto makulu, ndipo mavuto ake osati amasewera. Ndipo pala anthu ena mumayikira kumbuyo vana, mwana wanu umamenya anzake, nkumadziwa zoti mwana amene na amene wamenya mnzake, koma nkumuyikira kumbuyo kuti mwana wanu sapanga ndewu. Ndezizi zachewa, chonde, nyasi zinachitazi uyambira panopa zilipatse phunziro, tisakachitenso olo pang'ono mmavuto amene tayambawo. Ndipo uyu Bon Kalindo, mademo achapanga kalizadi mbambadi sakunyumba kwake, koma alufuna atithandize, atiwombole. Tere munthu akampititsira mavuto azachuma amene zikuyendera mdziko, tollgate yabwera li, akatsitse tollgate. Ife kunoku ife kulilongwe kunoku kochatata tili mgalimoto ife yoti tikayenda mtollgate. Kwa malevre kuno tili mgalimoto, tikayenda mtollgate. Ino anzathu akukang'oma uku kuntandire muli mgalimoto timkuyenda mtollgate, muidziwa tollgate. Lero akatsitsa tollgate, hayi, mapurezidenti momwe taziyang'ana zichuma amene zikuyendera, hayi, akuti aite ucheni, tifuna titsitse data. Muli foni inu. Mapurezidenti anzawo amatenga ndalama nupita ukakhuthula kumene kupangidwa sopo wa Azamu, kapena upita umene kuja niwauza kuti inu Azamu, uyu mpange uyuyu, sitikudula ni sonko, sopo amakhala ochipa. Hayi, shuga umene mupanga uyu, msoko wake ukhala satitambala, shuga amakhala ochipa. Hayi, mafuta ophikira amupanga, msoko wake ukhala filitambala. Lero msonkho umapeza nene kuti msonkho ukhala wodula kuopsa kushuga ni mchere ni sopo. Amalawi ata, amalawi tata, tiyeni tikamagona usiku tizipemphera kuti zaka izizi zimene zilipo zizizi, amalawi anzanga, chonde, zaka zimene zilipo zizizi tizipemphera zikhale ngati masabata 3 kuti tikavotenso tichotse katundu ameneyo. Akulu, nditakapenyani kambalame kankamtundu wanji sikangabwereko pamudzi pano chambire. Ino nchere uyu. Sichere, takapenyani kali mmipiko sikisi kanthungo ino. Kapena mpumbwa. Sipumbwaye, kabweratu ni nkhani aka 20 kapenyani kasikatiwereka Koma pamudzi pano tisamuka bwino. Mpopofom chifukwa cha dyera watipistisira Klaus Chilima. Yera udindo wakoma, udindo wakoma, mwatipitisira Klaus Chilima. Akuti ndidya ndekha chumachi ndechikukwanetu. Ali sikusinjaya ndi ndani? Gwenembe ndi ndani? Nokha Malawi mwisanga. Wandyaka. Akunkuyu zomwe mmauza Amalawi zija osazapanganso. Inu simukuziwa kuti umene uja ndi mkwiyo wa Malawi? Kaya kunali kuomba m'manja, kaya kunali kutani, unalitu mkwiyo wa Malawi. Anthu sanachite kutumidwa, koma kupsa mtima, kupsa mtima ndi kumene kumapangisa Amalawi kumaomba m'manja pamaliro. Kodi phokoso limene limachitika ku Bingu Stadium lija, Bingu ana Peter Mutharika analiko? Mukunenatu phokoso limachitika ku Nsipe, kuomba m'manja kumachitika ku Msipe. Ndefunso ndilonena kuti ku stadium ku Lilongwe Peter Mutharika analiko? Nanga phokoso limachitika lija ndi ndani amene amalibweresa? Inutu zamaliro aja sizikukukhuzani chifukwa munakwanirisa zofuna zanu. Umene uja unali mkwiyo. Amalawi akuonesani mkwiyo ndikukuuzani, action speaks louder than word. Akuuzani pamene paja kunena kuti inu athana nanu. Ndi chifukwa chake tikuti kuyika kwa maliro a Chilima, chipaniso cha MCP chinathera siku lomwe lija, chasala chinchilengwalengwa. Koma anthu simukukhulupirira. Moyalukatu, moyaluka, moyaluka. Ndipo mwina mukuona ngati akubanja akukondwa ndi zimene mukumayankhula, akungokuonani. Ndipo olo mukamapita ku nyumba kwawo, akubanjawo sakukondwa. Tsiku lina zapiteni nokha, wina akamenyedwanso nkhwangwa mutu kumeneko. Imfa imeneyi ndiyowawa ya Chilima. Nde mukamayankhula, mukamayima mmapulpeti, mukamayima mmapress briefing, yankhulani zonena kuti Amalawi akakumvani apindule. Takuikani pamwezo, mwapezeka mwaperiwira. Ufumu wanu wawerengedwaye, ndipo tauona kuti wata uzachosedwa kuchifumu, muzikakhala kumudzi. Kati ufumu kufunabe, mukakhale mfumu ya pantundu, kapena mwina mubwerere kuja ku nyumba ya Mulungu, mukapitilize ntchito yanu ija munayisiyira panjira kufikira nthawi ndi nusu, pakananoka muzaziwe kuti Mulungu wakumwamba alamulira nyasa lake. Simuyenera kukhala mfumu tolamulira Malawi. Munanamiza fuko lonse, mwanamizanso Mulungu. Achakwera, ufumu wanu akubera mbedi ya zautenge. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Nkhani ndionena kuti manyazi mulibe kukatumiza asilikali 8 kokapulumusa moyo wa Chilima, ndi kukatumiza asilikali 3000 kukamtetezera mtsogoleri wa ziko amene akukayikiridwa kuti wachita ndi iyeyo. Koma ameneyo mwatisatawa. Ndangomva kwakuti pe akuti amati akagona usiku akumalota china chake chitachitikira chikugwere. Kodi ndina Abisalomu pano, mzimu wanga kufula pasi pa nthaka, ayo ayo mayo. Amalawi, tofuna tikuziwiseni kunena kuti dziko lija la Botswana, kumene kumakhala asilikali aku America, kumene anamanga kampu yawo kumene kuja, anapasidwa deadline ya pa 14 Juni kuti asilikali a America amene anakhazikika ku Botswana, pa 14 mwezi uno, deadline lonena kuti akuyenereka kuchoka mu dziko lawo, sakuyenerekanso kukhala kumeneko. Ndiye ndi maiko atatu amene anavomereza kuasunga asilikali aku Amerikawa: dziko la Malawi, dziko la Zambia komanso dziko la Kenya. Mwina nkutheka zimene anthu mmaziona zija kuti akusamuka ku Botswana, akubwera akuzakhazikika ku Malawi. Nde ife ngati a Limpopo FM tikadafufuza zoona zenizeni, tikuwuzani kuti kodi ndi amenewa achoka ku Botswanawa kapena amene aja angokhala ongodusa akupita ku Mozambiki. Koma dziwani kunena kuti paja dziko la South Africa linakasumira dziko la Israeli, ndiye dziko la Israeli lapanga ubwezi ndi dziko la Malawi, ndipo ma Americans amagwira ntchito yawo ndi ma Israeli. Lero ma Americans aja akuthamangisidwa ku Botswana. Tilumikize tunkhaniyi, nkutheka akubwera akuzakhazikika mdziko lathu ndi kumene akuzapanga base. Ndi chifukwa chake dziko la ku South Africa silili lokondwa panopa ndi dziko la Malawi, chifukwa zikumveka kunena kuti dziko la Malawi lifuna lizisunga anthu ena mu dziko mwawo ndi cholinga chonena kuti akachite attack dziko la South Africa. Ndi chifukwa chake anthu amene anatumizidwa kuti azagwire a Comrade Ntanyiwa ndi anthu ena Anabwezedwa pa airport chifukwa chonena kuti dziko la South Africa silikufunanso kumva china chilichonse chokhuzana ndi boma la Malawi. Amalawi, mavuto alipo, mavuto alipo. Bomali tilisinthe. Ngati sitilisintha, mavuto tikhala nawo. Tikuti ku South Africa aziwaso kunena kuti kuli kagulu ka anthu kamene kafuna kazikasungidwa ku Malawi ndi cholinga chonoti athane ndi dziko la South Africa. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Amalawi, tikufuna chilungamo chioneke pa imfa ya Saulos Chilima. Tinagwesa ndege tichidziwa. Tikufunanso tipemphe ma platform Limpopo FM yachina Comrade Ntanyiwa, tikuzani ndikuuza dziko chilungamo. Tipempheso Bakili Muluzi TV, fufuzani, auzeni Amalawi chimene chinapha a vice president. Chomwe tikufuna, chilungamo chioneke, chioneke. Pamene ndikutuluka programu ya Nkhangasona, Amalawi, ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti chiwembu chofuna kuthana ndi a Bon Kalindo chikadalipobe. Sikuti chiwembu chija chayima, tisapusisidwe. Akukambirana zonena kuti angathane bwanji ndi a Bon Kalindo. Onoti kwabwera zifwamba zinaso kuchoka ku Rwanda zofuna kuti zimenezo zithanenso ndi a Bon Kalindo. Ndiye a Bon Kalindo, kumene muliko, imvani kunena kuti uchifwamba ofuna kuthana nanu ukadalipo. Ineyo ndimaganizira kunena kuti ino inali nthawi yofunika kutulusa ndodo ija. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Ndikatero tisiyane pomwepa. Sijatenda nzeru ilibenso mayanko. Kuli bwino ndodo ija ituluke, chomuchitikirayo chizimuchitikira. Nthawi ino a Bon Kalindo ndiyofuna kuziteteza. Ndodo ituluke. Malawi, tikufuna chilungamo chioneke pa imfa ya Saulos Chilima. Tinagwesa ndege tichidziwa. Tikufunanso tipemphe ma platform Limpopo FM yachina Comrade Ntanyiwa, fufuzani ndikuuza dziko chilungamo. Tipempheso Bakili Muluzi TV, fufuzani, auzeni Amalawi chimene chinapha a vice president. Chomwe tikufuna, chilungamo chioneke, chioneke. Mizimu yanthu naye nigwere pamutu pako.